Pelaksanaan upacara Pitra Yadnya dalam hal pengabedan massal belakangan ini banyak dilakukan oleh warga umat Hindu, khususnya di Bali. Terlebih, pelaksanaan pengabenan massal dilakukan secara gratis diyakini meringankan beban krama desa. Sejumlah daerah di Bali beberapa minggu belakangan ini banyak melaksanakan upacara pengabenan massal. Pengabenan yang dilakukan menelan biaya yang cukup besar. Bahkan saat ini pengabenan massal sudah menjadi tradisi di Bali yang digelar setiap 4 sampai 5 tahun sekali. Beberapa desa adat di Bali pun mulai menyiasati dengan pelaksanaan pengabenan massal, termasuk pengabenan massal secara gratis. Kelian Desa Adat Nagasepaha, Made Darsana menjelaskan, sejak tahun 2011 lalu, krama Desa Adat Nagasepaha sudah mulai melakukan pengabenan massal secara gratis. Pengabenan massal ini didahului oleh usulan krama untuk membuat dana abadi sejak tahun 2006 silam. Dana tersebut pun dikelola oleh lembaga perkreditan desa setempat, dan bunga dari hasil kelola tersebut dipergunakan untuk pengabenan massal gratis ini. Made Darsana juga menambahkan, dari pengabenan massal gratis ini, krama sama sekali tidak membayar iuran apa pun. Hanya saja, krama melakukan kewajibannya ngayah mempersiapkan sarana dan prasarana, termasuk wadah atau bade serta petulangan. Ya, dibentuknya dana abadi dan juga dilaksanakan ngaben massal di Desa Adat Nagasepaha, beban krama desa adat juga pun telah sangat ringan. Jadi kita bisa membantu krama desa yang tidak mampu, ya, untuk diikutsertakan di dalam ngaben massal ini. Santukan titiang dados manggala di desa adat, sangat-sangat napi wastane, merasa bangga kita punya desa adat yang sangat kompak. Dengan terbentuknya dana abadi ini, kita bisa meringankan beban umat untuk melaksanakan ngaben massal. Sarana dan prasarana ngaben massal ini dibuat dan dibikin oleh krama sendiri dengan cara gotong royong dari kita awal pembentukan taring utawi payonan di tempat yadnya dan juga kita ngayah lanang istri, segeroan lanang istri desa tiange ngayah riki ring genah yadnya. Artinya di sana ya krama istri majejahitan langsung makarya ayaban, banten, ngantos puput, krama lanang menyediakan sarana dan prasarana yang lain termasuk wadah petulangan dan lain. Adapun pelaksanaan ngaben massal gratis ini merupakan yang kelima kalinya. Dengan adanya konsep ngaben massal ini diharapkan mempermudah masyarakat karena dilakukan bersama-sama dengan semangat gotong royong. Tidak hanya pengabenan massal gratis, dari dana abadi tersebut juga dilaksanakan kegiatan metatah massal gratis. Komang Yuda, Bali TV.